Hey, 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 chicos, regresé de nuevo. Regresé de nuevo. Hola, ¿qué tal? Soy Víctor Moreno, creador de videotutoriales para hacerte la vida más cómoda. Hoy te venimos con un video nuevo, del cual es algo de lo que andas buscando. Pero vamos a tomar en cuenta varios puntos y factores antes de ver este video y vamos a tomar en cuenta las razones por las cuales la correa de tu vehículo puede sonar. En primer lugar, puede sonar porque esté floja. En segundo, puede sonar porque esté desgastada con el tiempo. Pero de no ser ninguno de estos factores, pues entonces aquí le vamos a mostrar una solución viable, la cual te va a resolver ese problemita tanto a la hora de despertar, porque a veces uno se levanta por la mañana, enciende el vehículo y escucha ese molesto chirrido, el cual puede dañarte el día. Y en algunos otros casos puede pasar que tú te pases el día entero escuchando el chirrido. Pero sin más preámbulo, empecemos con el video. Bueno, vamos a proceder con destapar el coche por la mañana, temprano. Vamos a destaparlo. Una vez lo tengamos así, procedemos. Bueno, aquí simplemente sería buscar la correa que te grita, que te chilla. La tentamos y vemos que no esté floja porque en muchas ocasiones las correas chillan porque están flojas, pero hay otras ocasiones que chillan quizá por el tiempo, alguna grasita. Entonces nosotros vamos a hacer lo siguiente: vamos a tomar esto, mejor conocido como jabón de cuava, y vamos a agarrar la correa y le vamos a untar en toda la orilla. La vamos a frotar en toda la orilla y luego le damos vuelta con la mano y seguimos frotándole en toda la orilla. Esto ni va a dañarte la correa ni a podrírtela, porque pueden pensar, bueno, esto me pudre la correa. No, esto no le va a hacer nada del otro mundo. Esto simplemente lo que va a dejar es que la correa se deslice. Ustedes saben que si la correa chille es porque patina. Esto va a impedir que patine la correa. Y le vamos a ir dando vuelta con la mano y le vamos juntando por ambos lados. Así, de esta manera. Seguimos dándole vuelta y seguimos untándole hasta donde podamos. Y ustedes van a ver los cambios unos minutos después, ahora cuando yo lo encienda. Vamos a encender el vehículo. Bueno, vamos a encender el vehículo ahora. Como pudimos notar, el sonido simplemente lo hizo ya al principio y ya no lo sigue haciendo. Y nada, ya ustedes saben, chicos y chicas, un video más.